Ang don mankha, ang tamo don man, ang sip mankha, ang sip leng mankha, obono no don man. Bo khe bi ashram ni mungwi je kok samani mi, bo khe abo tamoni bagwi bini aswk heart o aswk effect khlai. Mungsa ya mungsa khaijak kha ani bwrwi o ashram o thangwi no. Sorkari podokhep chwng nanani nanai. O salsa sanwi o je Tori Debbarma bai Kesai Kereng je kok kalai tongmani, o media ni madhyami twi jara naki tabuk nai tongnai rokno bo ani chaya tongkhe ano khoma khlai di, tai chamani jaga hingkha khe norok Tori Debbarma no o bini proshno ni uttor social media ni madhyame norok SMS ni madhyame norok comment ni madhyame bono proshno ni uttor hai khe proof sannani wngjathwng. Aboni bagwino ang tabuk norokni bwskang kok sanani bagwi, thaiya thaiya kok sanani bagwi ang suru khainai. Tini bai 3 din kakha na? Je dino first Kharchi puja aboni horono o news ang nugo. Jemon eka Roibar, Sonibar ni press obo. Tini bai Sonibar, Roibar, Som, Mongol. 4 din wngkha. 4 din ni pore chwng tamoni bagwi norokno ringkha hinkha khe, chwng o jorano no nasingwi tongo, Tori Debbarma bai bini bihikni je walaimungo tamo feedback phai haya khe ba bongni khoroksa khoroksani kok bwsai tamo sa, bihik tamo sa. Hai diba? Chwng o jorano nasingwi tongo, borok buphuru kok salai. Tai chwng tini achuklaimani karon hingkha khe bihik Tori Debbarmani bihik je Sunom Debbarma bwsaino chajakya wngwi bwsaini je tomung je bihikno sason khaimani, o sason, osisitto sason khlaimani chayani bagwi bihik bwsaini upore miya allegation tisakha. Ek, dui number hingkha khe je dino bo Sonibar ni phungo da sarigo da abo to siya, ang kintu khobor naima khe sarigo je bo media ni bwskango oro norok phaijak tongo, bongni bini je press hai khe je recording khlainai electronic media norok phaijak tongo o jaga, norokno bo ang proshno khainai. Tamoni bagwi proshno khlainai hinmanle ang obono proshno khlai khai tongo, Tori Debbarma ringkha norok thangkha, sukrubwi norok Tori Debbarma no kok swngkha hai diba? Hingkha khe boni kok samani kaisa kaisa category o chwng khwnakha. Bo kokno khwnakha hingkha khe bihik Tori Debbarmani bihik Sunom Debbarma bo bai kaijakmani yagulo ni simino Mohaguru Seva Ashram bo phaimani yagulo Tori Debbarmani bihik Tori Debbarma bai tongliya, mwkhang nasikliya, Mohaguru Seva Ashram o phaimani yagulo oroni je sitso sango pango tongnairok hinsao. Sango pango sabo ang siya, bo sango pango ang abo bo swngnai. Mohaguruni ashramni je sango pango tongnairok Mahadev bai kaimani dino sajagwi nai, bolongo Om Nomo Shivai khlai rio, ba bwsai bai swkaknani bagwi, bwsaino naslainani bagwi Mohaguru Seva Ashramni samung tang tongnairok, sango pangorok bihikno chukli dao hwnmani aboni proshnoni uttor totha aboni proof ek number boma rinai. Ek. Dui number hingkha khe bo sao, bo kokno sa hingkha khe bobo hai mwtai ani bwskango phaidi, mwtai mwtwi lathi ri rino. Ang tabuk uansuk di, tabuk chini kokpingni dara bai to ang khub ekta kaham relation o tongo, kwchathani kunu karone ang bo bai relation tongwi maliya. Media ni bisingtwi o kokpingni phuna editor no ang usta rino hini jodi sakha hinkhai ta, dara tini o channel kokpingni je founder, bo tini ani bagwi obosoi ain kanunni bisingtwi ba public ni madhyome bo bichar sannai, abo to ekta khub hamya kok. Lathi rino hin hinmani jodi mwtaini jaga jodi borok hingkha khe onek kisu kok kakhamun. Mwtai bo jodi o je mwtai borok hai khe kok sai manai mwtai jodi hingkha khe je Sonibar dino bo hino, a Sonibar dino no a mwtai bo bono uttor khai khamun, bichar san khamun. Phiya ba bo mwtai borok muinsni focus o mwtai phai manya. Twma Allah wngthun, twma Khristan wngthun, twma Hindu wngthun, ja dhormo, ja Buddho dhormo, mwtai kunu dino borok muinsuni jorao borok muinsu bai phai malai phaiya. Chini ontor, chini bwkha, chini bisas, chini thwi a kwrwngjak tongmani bagwi se chwng je kunu dhormono chwng palaio. Hai diba? Hingkha khe o jagao bo je dhormoni kok samani mwtaino lathi ri rino himani obo hoilo Bo mwtaino tamoni bagwi usta rino, lathi rino. Bo aboni bichar dhormoni pokkhe, bo aboni bichar chwngno ma rinai, chwng bichar sano bini thani dui. Tin number hinkha khe bo sao ani norokno swngkha a jorao bo ashromo thang hin swngo norok. A jora bo sao ang bumung saya keboni, karon ang ekjon sorkarini employee, ang emon emon TSR battalion ni ang khoroksa sebok. Aboni bagwi ang keboni bumungno mention khaimaya hin sao. Nwng mention si khaimaya, nwng bumung si siya, nwng jaga si saimanya hinkhe khe Arjun Thakur o bahai khe duita ashram tongo hin saiman. Duita ashram ni bisingo je allegation tisamani ashram hinkha khe hostel gwnang ashram. Hinkhe Arjun Thakur o, ang Arjun Thakur ni kok salaiya. Jompuijala sub division o dhormo niyoni ba gurukul ni wngwi school khulokjak, hostel khulokjak kaisa kwrwi. Sudu Mohaguru Seva Ashram ni school simi se khulokjak tongo. Hinkha khe bo jaga bumung khuya phano, mention khaya phano, oro bumung khuma swk bo wng mankha. Karon norok bo sajai khaidi, Jompuijala sub division o dhormo sanstha ni ashram ni school kunu jaga kwrwi, hostel kunu jaga kwrwi, sudu Arjun Thakur Mohaguru Seva Ashram Society English Medium School simi sei. Hinkhe bo oro bumung khuma swkno. Hai diba? Tin. Char number o hinkha khe bo tei kaisa kok tisakha o jaga o pakhandi. Mohaguru pakhandi. Bohok sajak khe, bokhorok sakhe, bua duno khe, a jaga ta thangdi. Sompora chariwi moni khlaio. Khwichangni swkago. Nono hamya swnam khlaio. Ang tini oro phaimani 2023 ni October maso ang o jaga phaio, 23, 24, o, nakadi, 2022 ni October maso phaio ang, 23 thangkha 24, tini July mas, haiba June July. Ang ekjon rugi tongmani, ang khubui ekta babanchi no babanchi ang abo hai rugi tongmani, onekti borok saimano, jar naki ang bai ani bayarok hinkhe to motamuti saibo mano. Ang tini oro phainai, tini mwkhang kwchwng khlainai, Mohaguruni seba khlai mankha, mwtaini seba khlai tongmani karonno mwtai khulumwino ang o jaga banchi phaikha. Ba khoroksa khoroksa hamya wngwi mano, bini kwpalni bidata, bini kormo swijak tongmani bagwi bo hamya bo wngwi mano. Phiyaba ani je mokolni simi nukmani ang tini kok sanani dorkar tongmaya, karon Mohaguru bortoman achuk tongmani jaga tini sak porjonto ang 2 bosor purno wngkha, tini sak porjonto ang Mohaguruni bwskango khorang kotor kok sayakho, mwkhang tisa kok sayakho, phiyaba tini sanani baddo wngkha. Tangwi baddo wngkha himale je pakhandi Mohaguru hin samani, Mohaguru pakhandi si bini aro ta thangni hin samani, comment o bo ang swikha, Mohaguru tamo khe pakhandi wngkha, bo aboni bichar chwngno ma rinai. Mohaguruni chwng tabukbo onnaini bono bichar rwnai, haiya khe bono maap khlai mano. Mohaguruni je dino yakung rombwi bo khoma sanya sak porjonto norok je dino sonibar dino je bono kok satani ba bo press khlaitani norok je thanai, norokni bwskango jodi Mohaguruni yakung romwi khoma sanya sak porjonto, maap sanya sak porjonto chwng borokno yakarya. Karon o Mohaguru Seva Ashram Society sorkari bare bar survey khlaimani, step to step inquiry khlaimani pore se o Mohaguru Seva Ashram Society English Medium khulokjak kha ba ashram cholijak tongkha, obo government ni registration ashram. Hai diba? Hamyano jodi Mohaguru pakhandi, Mohaguru Seva Ashram hamya, Mohaguru buini bihikno swkago, Mohaguru buini bwsai bai swkago, jodi wngwino tongo hwnkha khe government ageno ban khlaikhamun. Phiyaba government tini sak porjonto chwngno ban khaiya, Mohaguruno hamjagwi tongo government. Hamjakmani pokkheno tini Mohaguruni bumungwi school wngkha, Mohaguruni bumungwi ashram wngkha, tini khuli am oro bororok phai tongo. Hai diba? Hingke ang o kokno sanai tei waisa kok bo sao, ani bihik no bujokmani se, ani bihikno ang ma bukha, ani bihik saltan salon 5 kg sap parikha, ri suinai, aboni bagwi se rang kwchari di, tei kisa ongko kom khai choli di hin phwrwngmani se ang, hwnwi bo sao. Ang bono kaisa kok swngnani muchungo tini media ni bisingwi, ang obono kaisa kok kwbo kwcharnai, bono kobo koinai, onurodh bo khainai, kwbo khulumnai. hoichaknwi, hai diba? Hoichaknwi ba khoroksa buphani sajla maknwi, example. O sajla maknwino rule khainani bagwi sabo dai? Bupha. Haino bwle dara? Hai diba bondhurok? O sajla maknwino control khainani, nukhung chol rinani buphani yago o bwsla maknwino control khai tonnani hwnkhe buphani dai. Hai diba? Bupha bwsla sikok wngwibo buphano ma phwrwngnai nogo tubunai. Khoroksa borokno rape khlai phaibo buphano ma phwrwng painai nogo tubunai. Khoroksani nukhungo hor sumsai kabobo buphano twi nogo bisingo ma phwrwng painai. Exact bihik cholina rwngya, bihik uansukna rwngya hinkhe bo social media phai sapainani kok ya. Tar mane bo bihikno bo swkak, bihik bai bo hachal wngnani bagwi bo je dino bihik bai malaio, songsar khlaio, se dini simino bo bihik bohok sajagwi, bihik gas barijagwi pra pra kapharkha bisinda sakao, kintu bo khel khlaiya. Bo abono shoot se khlaio, camera shoot se khlaio, video recording se khlaio, bihik bai kaknani bagwi. Bo a jorao camera khlaiwi ang nukha biyang o, video khlaitani bihik pra pra kaphrai tongo. Guang ko khat sakao gunda swngjak, gunda gundu kichik thamaikha, kaphramani. Bihikni saririk problem tongwi mano, gas wngwi mano, bohok sajagwi mano, ba onna kunu rog wngwi mano. Aphuru to Mohaguruni asromo phaiya ko bo. Phaiya diba? Bo sabo Mohaguru pathor swnamwi rohoro, Mohaguru mwtai tiklai rohopon. A jora to bihikno bo jasai khlai nangmani. Bihik a jora Mohaguruni ashram phata phaikha. Jasai khe khlaikha, norok bo swngya kintu. Norok bo, norok swngna nangmani bo je dino sonibar dino video khlaio. A dino norok swngna nangmani je nihik to chwngno norokno footage rikha. Haya diba? A jorao nihik ki ashromo thara thangkha na naijagwi kha, norok kintu swngliya. Ang kintu swngnai tabuk norokno. Norok se swngkha a dino, norok swngliya. Bihikni footage norok mankha, khato rokojak bra bra nini guna gunu kichikjak, video khlainai, kona besero khlainai, norok phunukha kok satani, bono bului phunukha, kaphramani, kintu norok swngliya. Norok swngnani uchit tongmani, o jora ki nihik ashromo thala thangkha, kintu swngliya. Ang norokno bo tak swngnai, kintu norok swngliya. Swngna nangmani, ek. Dui hingkha khe bihik kobor. Bo bai malaya swkang dak bihik kobor wngkha. Love marriage da bihik, love marriage bai da bihik bai bo kaijak kha. Ba bihik bai kaijiya swkang jobardosti, bihik bai thwi bohok torwi da bo bihik bai jobardosti khe ma kaijak kha kobor nuk phano norok kintu abo swngliya. Kintu bihik chwng je saimamani mote Mohaguruni oroni swkangni phaiya swkangno bihik already kobor. Ek logi automatically bo mental. Mwtai hapjagwi mano ba hamya wngwi mano bo. Kintu bihik advance no bo mental oro phaiya swkangno. Bo bai kaijiya swkang se bihikni bokhorok hamya bo kintu abono jasai khlailiya, norok bo swngliya. Hai diba? Dui. Tin hingkha khe bo tei kaisa sao, borok kwnwi kak thani ba bihikno nasle tani ashram thangya tongkha hingkhe ang bihikno, ani bihikno hamjago hinwi bo kok tisao. Muitu kaina di. Ang bono sanai, bihik bo bai maya, malaya swkangno bihik kobor wngkha, bohok sajakma hamkha, mentality tongmani Mohaguru bai malaimani pore, submani pore, ba dui char din phano ashromo phaitun. Mwtai naikhlai kha hinkhe ba janija dormo naikhlai kha hinkhe to osusto phano hamwi thango. Obo khai to janija je palaimani surimani a mwtaini ashirbad hinwi mano bono. Hinkha khe ashram thangya hinkhe bihikno, ani bihikno ang tak phano hamjago. Acha. Aboni slai swkang hinkha khe, aboni slai swkang hinkhe nihik kobor waijai tongphuru nwng buphuru khe, aphuru khe nwng hamjakya da? Nwng hamjaktwi de nwng aphuru bo? Thik da kok? Nwng hamjagwi se tongo hinkha khe ba, thik ase, ashram phaimani Mohaguru bai phaimani, Mohaguru ashram phaimani bagwi bo cholijago. Aboni swkang khe nwng tangwi bo? Bihikno tei waisa tini norok tei waisa nadi, news nadi. Bihik ashromo phainani slai swkangno bwsai bai motamuti taphar wngwi thangkha 99%. Abo kaisa muitu narwkdi. Abo kaisa muitu narwkdi. Er pore se bwsai bai bo kakmani pore se, difference wngmani pore se bihik o jaga ashromo phai kap phaio, ano mukti ridi. Mohaguruno sano ano mukti ridi hinwi nai ek dui din phaijago wano wngthung. Hai diba? Janija dormono to chwng dukho wngkha khe, bipod wngkha khe sin bele, ano mukti ridi, ano upai khaidi. Hai diba? Hingkhe phiya ba bo sao a jaga ashram thangya khe ang bono tak phano hamjago. Bihik no bo norok kok swngdi, nwng ashromo ta thani nwsai bai no tongdi. Bwsaini secure kintu kwrwi. Boni kaknani bwsai bo alada bwrwi bai tongna kaje ani dharona. Bihik bai kaknani muchungmani bagwi bo ashromo dusari rwkha. Kintu ashrom bihik no kunu khoti khlaima kwrwi. Ashrom Tori Debbarma no kunu khoti khlaima kwrwi. Tori Debbarma kwchak ba kormo kwkhrang kuphur chwng tak bo siniya ku. Media se chwng nugo abo bo rubber bagano. Ek number tei kaisa. Miya committee decision wngmani pore o jaga recording tongo, norokno recording rwnai ang, bo kok samani recording. Hor 9:30 ni jorao bono ang phone khlaikha. Phone khlaikha hwnkhe da phuna Tori Daud ang khai swngkha ang. O jaga no tabuk je jaga media babu bachai tongma jaga, o jaga no bachaui yakmo hai khe beraui ang kok sao, mobile o jaga beraui. A jora ang swngkha, da Tori da wngkha, phuna babu da wngkha, hwnkhe i. Acha, bono swngmani kok ta. Norok je hwijaknini difference wng tongthani, chini Mohaguru Seva Ashram ni kok silchajak kha. O jaga bo nono bo comment hamya khlai tongkha, ashram no bo comment hamya khlai tongkha, phiyaba Torit babu nwng bai chwng walaima kwrwi, suklaima kwrwi, kunu kok bangma kwrwi. Phiyaba nwng ashram no jasai khlaiyaui no nwng ashram no dusaro rwkha, Mohaguru ni bumung hamya sakha. Chwng aboni bichar chwng naio, plus chwng duno pokho khna achugwi nai media ni bwskang je nono kok swngnai media rok ni bwskang no media no chwng ringjak. A media rok khna phainai, nwng bo a media bai baksa no phaidi, ashram bo chwng kok salainai, somalochona wngnai, chwng oro kunu mwkhang somnani kwrwi, nwng bo bukung bara, ang bo bukung bara, dormo pherwi mano, hwnwi bono ang sakha. Bo a jora sabo, ang to suti kwbang naja, ang tak phai ma mano ma maya. Hinkhe ang o jaga sana naio norokno, je dino bo sonibar dino je kok sao rubber bagan kinaro, bihik to no, bihik to kok swngkha. Bodoi da Moton swngkha na. Bo a dino chuwak nwngjaya da hin bihik swngkha miya. Kintu ma gosika chuwak nwngjak hinwi nai. Ang a kok no swngo, je dino bo press khaio, bo bo jaga o bo sao miya bo camp o se hinai. Bini quarter o se hinai. Bo bo jaga a dino. Hinkhe bo sao camp o hinwi nai. Hinkhe khe bo sakha, nwng 6 ghonta ni bagwi phano nwng suti nai phaidi. Chwng oboni somosya chwng somadhan naio, chwng o bichar, onnayo bichar chwng sano. Chwng onnai khlaijak ya, o onnaio chwng bichar sano nwng ma phainai. Hwnwi bono bara bara request khlaikha, kintu bo phainani soiya. Nwng phaina se soiya, bo tei kaisa swngo, nongni Arjun Thakur Mohaguru Seva Ashram area biyang wngkha bai hinwi. Bono ang sakha, Srinagar PS under, post office Ujangon Yamara, erpore Arjun Thakur Para Mohaguru Seva Ashram, nwng totho nai phaidi. Nwng jodi lama siniya khai, ang nono Takarjala phaina phainai. Nwng tobo phan phaidi. Ang bono request khaikha, kintu bo phainani nailiya. Karon obono chwng sai mankha, bo already ashramni dik diye bo mungsa saimaya, saimaya oi bihik bai kaknani bagwi bo lama tanmani, aboni bagwi bo tini ba khwnani bisingo bo Mohaguru no yakung romwi nai khoma sanya sak phano social media o bo baithang phaiya phano wngthung. Mohaguru nini yakung romwi ang khoma sankha, ang kok satani, ani bwrwi bai kok banglai thani nini bumung silchajagwi, ani chaya wngkha, ano onnai, ani no onnai wngkha, ano khoma khlai di sankha hinkhe se bo yoknai, hai khe chwng